Jesu simile lapha ukusovuselela abantu ngoJesu ukuthi abantu abalungisa impilo zabo besaphila kulomhlaba. Hallelujah. Lafika usuku lohamba emhlabeni. Ngoba ufika usuku lohamba emhlabeni ungayilungisanga impilo yakho noJesu. Hayi ngale kwethu nakho ukuphenduka. Kodwa nanku umusa kaNkulunkulu phezu kwempilo zenu bantu nilalele egameni likaJesu siyanibingelela egameni linamandla. Hallelujah. Ngithi siyanibingelela egameni likaJesu. Amen. Bantu sinibingelela egameni likaJesu. Hallelujah. Asibingelele
office noma egameni lebandla kodwa sinikelela igama elinamandla elithi iBhayibheli leli igama nikiwe abantu ukuthi basindiswe ngalo. Hallelujah. Simele lapha safaza ngoJesu uthi nangu uJesu oyinhlanhla, nangu uJesu okhulula nayo, nangu uJesu ophilisanayo, nangu uJesu bathandayo abantu abafela esiphambanweni. Jesus. Siyanivusela sanibingelela egameni lika Jesu. Amen. uJesu uyanithanda abantu, uyanithanda. Sizovusela nje abantu ngezwi laNkulunkulu nje kafushane kule ndawo sibatshele ngoJesu balungisa impilo zabo noJesu besaphila kulomhlaba. Amen. Baningi abantu bakhona emhlabeni bayaphila. Kodwa umbona ngathi umuntu muhle ugqoke kahle uyasebenza kodwa akanako ukuthula enhlizweni yakhe. Uyazazi ukuthi akanakuthula. Hallelujah. Akana peace ngenxa yesono. Kodwa namhlanje nangu uJesu. Sizomfakaza kule ndawo. Owalenga esiphambanweni. Elengela izono zethu.
Ayi Nkosi uJesu. Wakhazimula uJesu. Mhlelenga. Esiphambanweni wathi baba kuphelele kufasiwe. Yafuneka lapha insindiso kuba bonke abantu abakhe emhlabeni. Ngoba ithi iBhayibheli munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. uJesu Kristu ngegama lakhe. Hallelujah. Kelakhe igazi yena umbuyisanayo umuntu noNkulunkulu. Besicabele noNkulunkulu sifanele yolahle sogweni ngenxa yesono zethu. Jesus. Kodwa uJesu wasifela. Ezosilanda ekudukeni kwethu. Hallelujah. Sibuyisana noNkulunkulu. Sawazi ekhaya ezulwini. Siphuma phatha isandla saSathane. Kodwa siphatha isandla saNkulunkulu ophilayo. Kazi ubuphila emhlabeni nje wena sawahlangana yini naleli igama likaJesu igama elinamandla eliyisa umuntu nasono usenethubelile awuthuze kuJesu ngoba uyakuthanda nawe akafuni ulahlwe ungaphila emhlabeni ujabule ngoba yaze usize uzizise lonke bese egcineni ulahlela ukuphila kwakho ekhona uJesu kale wathuna kuphenduka nawe uNkulunkulu ufuna ukuphatha ngezandla zakhe wakufayela nawe akafuni yolahlwa wafela uJesu ufuna nawe ukukhula esonweni konzo ngene ekhaya ezulwini nathi siyashumula simile lapha sabanje lesi sandla sinamandla nathi azalanga sibisiwe kodwa besisihle isono kodwa wafika uJesu. I need your touch. Once again, Lord. I need your touch. Once again, Jesus. I need your touch. I need your touch. Once again, Jesus. I need your touch. I need your touch. Once again, Lord. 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 I need your touch. Once again. I need your touch. Once again, Lord. I need your touch. Once again. I need your touch. Once again, Lord. I need your touch. Uyasitika lesandla saNkulunkulu nasikubambe. Nasi isandla sikaNkosi uJesu namhlanje phezu kwempilo yakho. Uyafuna uJesu ukuthi akuphathe nawe abesekhulula emandleni kaSathane aqinisile. Safika lesandla saNkulunkulu empilweni yami. Angizange ngisidisiwe nami. Ngangumfana owayeqinisa ama-drugs, insangu bengiyiphema, ngihluleka uyeka 4 years ngizama, ngihluleka ngiqaleka. Kwasefika isandla saNkulunkulu
kodwa uJesu wangisiza ngosuku olulodwa ezinikele kuye. Bengiqilazakile ngiphuza utshwala Jesus. empilo yami kunzima namathi angathi nami ngiyajabulisa Jesus. kodwa ngibona ngiyazibhubhisa Hallelujah. ngiyimosha impilo yami uthi iBhayibheli khona indlela ebukayinhle yamahlala omuntu kodwa iphotho sayo indlela sokufa Jesus. nama ngihamba kuleyo ndlela ngiqaleka ngigula Hallelujah. utshwala bungibhugisa kodwa Hallelujah. wafika uJesu Hallelujah. wafika uJesu Jesus. wasekhulula impilo yami Jesus. bengigijima namantombazana ngidlala ngawo Jesus. ngilala nawo nama-HIV kodwa uJesu uyaphilisana ngiphilisa ngishumana ngoJesu engimanzi wangikhulula ebugqileni besono nami ngangigqilazekile ngingakwazi uphuma esonweni kodwa uJesu ngosuku olodwa ezinikele kuye wasengikhulula Hallelujah. abanjwa isandla esinamandla nawe uyamdinga uJesu empilweni yakho akuphathe nesandla sakhe abesekhulula empilweni besono Yes. ukhathele uyasindwa impilo yakho uzokhulula kanjani uthi namabhadu namashwa awulungela ilutho inganxa yesono Hallelujah. lithi iBhayibheli inkokhelo yesono kufa kodwa isipho saNkulunkulu sokuphila okuphakade Amen. nangu uJesu namhlanje Amen. uyayidinga impilo yakho nawe Amen. ungahlala ujabulise kumnandi kudla isono kodwa masuwethu uyazi kunzima Amen. impilo yakho ivalekile ayisayina phambili Jesus. asalungela ilutho Jesus. ngoba impilo yakho iphethwe isandla sisesithu sathana Jesus. kodwa nangu uJesu namhlanje uyakuthanda engafuni yolahlwa efuna na usindiswe ufile kulazini iqiniso nangu uJesu namhlanje samshumayela Amen. woza kuJesu Amen. woza uNkulunkulu ophilayo sesigene ezwini Amen. ngicela uvule indlebe yakho ulalele lokho uNkulunkulu azokukhuluma empilweni nasempilweni yakho. Jesus loves you so much akafuni ulahlwa akafuni ugubhe kodwa afuna na usindiswe nanka amanzi okuphila namhlanje ozothi ungawaphuza ungabusoma ngoba womile Kempela kumi
impela wamamukela uJesu azongena empilweni yakho awusophinde ume naphakade ekhaya namhlanje abantu badla isono ngenxa yokuthi bomile yazi uma ungenza njengowesifazane owaseSamariya nowesifazane ohlala noJesu emfuleni wathi uJesu awumbuzisa amanzi nowesifazane wathi hayi amaJuda wadlelani namaSamariya ucela kanjani amanzi kimi wasethi uJesu ukube wathi uyazi ukuthi ubani okhuluma naye ubuzocela kuye amanzi ongasoze oma masophuzile alowesifazane befuna ukuzazi wathi inkosi ngiphuzise lawo manzi wasethi uJesu kuye hamba olanda indoda yakho wathi lowesifazane anginandoda wathi uJesu vele awunayo indoda ngoba wena usuhamba namadoda ayisihlanu nalesi sokuyo akusiyona yakho lowesifazane wabona ukuthi hayi bamtshela amaqiniso yena walindela amanzi aphuza aphathwayo kanti uJesu ukhuluma ngamanzi ngoba embona iqhaza isono lowesifazane wayegijima ethatha amadoda abantu babesekhathela abantu leyo ndawo yilo wesifazane ngoba wayomile ehambelalwa ehambefuna abafona amathanga bemlala akabona ukuthi wayomile wafika uJesu sombhulisa amanzi wamtshela amaqiniso akhe ngome njalo lowesifazane iBhayibheli washimbisa phansi wasebuyela ngakubo wayobatshela esephendukile uJesu bemphuzisa amanzi ngempela amanye amkhipha lento engene kuye ngaphakathi ifaka uSathane efuna ukumbhubhisa lo mfana lowesifazane waseshumeza abantu engasabuye ngasayinonondindwa wabuyisa umuntu esesindisiwe esihlangane noJesu esephuza amanzi okuphila washumeza abantu abathi wasanizombona ongitshele konke base bephendula abantu basindiswa esebenze nje isifebe uJesu ebesambe silalwa wasiphendula uJesu sayoshumela ivangeli satshela abantu uthi nangu uJesu nangu uMesiya nangu uKristu osindisanayo nathi simele kule ndawo sifakaza ngoJesu esaphuza amanzi uJesu wasesikhulula egqileni lesono obusigilazile wasesibhiza lo Jesu namhlanje soshumela lo Jesu uthi niphuzani namanzi uwomile uyazama nophuza utshwala kodwa kuphela lokoma namhlanje uzowaguga unetreasure ebusweni nephuza face usugugila umncane nxa utshwala yike uwomile udinga uJesu ozongena kuwe abesekhulula ama drugs aqedile namhlanje uphelile usuyakhwehlela awusazi uphuma kanjani nangu uJesu mayekisa namo ngiyekisa ama drugs angihluleka 4 years angisangiyekele mina ama drugs kodwa uJesu wangisindisa bengiqaleka 4 years ngizama ukuya 4 years ngizama ukuya kodwa wasuka lodwa ngizinikela uJesu ophuma yonke into Jesus hallelujah ngoba lo Jesu yakhululana na uyakuthanda ufuna ukukhulula ngoba utshontshile uSathane wakufaka emadrugsini wafaka etshwaleni wafaka zonke izono kodwa nangu uJesu namhlanje yakuthanda akafuni yolahla amen wena ungenje uzalwa ukhula unefuture enhle kodwa umsana sekubhubhisile awusazi nokwenza lutho Jesus usibona ngelutho nangu uJesu namhlanje yakuthanda akafunda izidlankulunkulu Jesus Mshumayeli 12 from verse 1 sizothini iBhayibheli egameni lenkosi uJesu Kristu inkosi yethu ephilayo lithi iBhayibheli futhi khumbula umdali wakho emhleni yobusha bakho zingakafika izinsuku ezimbi ingakasondela iminyaka osho ngayo ukuthi angithokozi ngayo yebo lingakabi iminyama ilanga nokukhanya nenyanga nezinkanyezi namafu engakabuyi emva kwemvula baba busifunda izilakho egama lakhe engcwele
sinikela kuwe namanje siqalisa imoya yamadimoni angamlaleli sakho namhlanje egameni lika Jesu Kristu uthumela impiliso nemvuthelo kubo bonke abantu abalale namhlanje izwi lakho libe uphila uthumela empilweni zabo uhlakaza uthithola imisebenzi obumnyama libaphule libakhule abantu bakubaphilise emsebenzini obumnyama baphile phambi kobuso bakho ngegama nangegazi la Jesu kuze phakathi naphakathi amen Amen. lethi iBhayibheli kanjalo khumbula umdali wakho emhleni yobusha bakho singafika izinsuku ezimbi iyasondela iminyaka osho ngayo uthi awuthokozi lithi iBhayibheli namhlanje uba ulalele wonke umuntu olalele khumbula umdali wakho wakwenza Hallelujah. ngoba umhlubukela uJesu ukhohle uNkulunkulu awufuna ukukholwa khumbula umdali wakho ngoba khona insuku ezimbi ezizayo khona iminyaka ezayo ongathokozi ngayo Jesus. kodwa ubusaphila khumbula uJesu ngoba komhlaba kusizingalutho wonke uyafela losuku olufikile noma unemali engakanani ebhenki noma unamabhizinisi angakanani noma unemoto engakanani once lafika liyakubamba uzothokoze ngayo yonke komhlaba uzobe usufuna uJesu omthebeselayo namhlanje uzomdinga lelo langa uzomfuna lo Jesu esengenakuthola kodwa ubusaphila khumbula umdali wakho ebusheni bakho uma usawazi ukusebenza uhamba uphefumula ukwazi usuka ekhaya kuphume uhambele nje uhambe uyothengela uhambe uyodayisa ukwazi udrayiva imoto usesemsha phambi kaNkulunkulu mkhumbula umdali wakho waza kuJesu sinikele kuJesu ezokhulula hlangana negama likaJesu ngoba sezinsuku ezimbi yeziminyaka oyothokoza ngayo phenduka namhlanje sesekhona isikhathi ngoba uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe lempilo iphilayo ingahlala noNkulunkulu uthi uyasijabulisa uyazimosha uyasibhubhisa ngoba inkokhelo yesona ukufa kodwa nangu uJesu namhlanje uyakuthanda khumbula umdali wakho usajabula usahlala kamnandi usaphuza amadrinki usajabulisa zonke into zasemhlabeni usesemnandi ukudla isono phenduka waza kuJesu waza kumdali wakho ngoba namhlanje ucilazekile iso sikubambile nangu uJesu uyakuthanda akafuni yolahlwa kodwa ufuna na usindiswe ungabhubhi lempilo iphilayo iphela kufeni waza kuJesu ngoba isono sikukhohlisile kumnandi udla isono kodwa umphumela wesono abantu abawuthandi namhlanje baningi bayagula ngenxa yesono bekumnandi bejabula abantu besifazane beshaya iqephe encane befeza amaklifethi beyafuna abafana babathola balala nabo babamithisa bafaka ama-HIV namhlanje bagula baphila ngamaphilisi iy'nsuku ziyeza abangathokozi ngaso zibaqalile waza kuJesu ozokusindisa kulobuba namhlanje obugcwele emhlabeni Jesus. futhi akho ozokusiza ngaphandle kwaJesu abafana bazohlala ngawe bakuthembisa imishado balale nabakulahla bakulaqaza bakushiye kanjalo bafuna abangcono balekela kuJesu ngoba nawe uyazazi uthi sebehlala ngawe kakhulu washintsha ilo Hallelujah. waza kuJesu lo mzimba lona ohamba udayisa abafana uzokhokha ngawo ngoba ithempeli laNkulunkulu asiyona lofebe ithempeli laNkulunkulu Hallelujah. wambulala washadonga isono phambi kaNkulunkulu Jesus. abafana bazoqeda ntombazane boshayika ikhala kuba qede fu bese bakulaqaza beqeda lapha lempilo abafana behlala amantombazane nyayazi nami ngiphila kakhulu ayinasiza umfana uzokushela ntombazane akuthembisa unomhlaba azothela ibhanoyi engayo nje ibhayisikili oyitela imali ebhanoyi ufuna nje ikhekhe lakho masala le nabe sakulaqasa akushiya ukhulele ayiphile nengane namhlanje ucilazekile uthwele imthwala wazi uphuma kanjani come to Jesus azokusiza Amen.
umuntu wesifazane ukuzilungisa ufuna ukufeza amahipsi ufuna ukufeza impilo yakho ngofuna abafana bazoqeda ube uyasikhangisa kubo Hallelujah. udinga nje uJesu uzongena impilo yakho bese kukhulula lempilo ngamnathi baningi sebelimele namhlanje sibatshontshile isitha ngoba sidlalisa utshani sathana isitha wenza ibamba intombazane wafaka uthi nomfana enhlizweni yakhe uthi iBhayibheli phela uJere kuJohn chapter 10 verse 10 uthi iBhayibheli isela kalizi ungoweba nokubulala nokubhubhisa athi uJesu mina ngizile kuba bena ukuphila bena ukucichima isela liyabatshontsha abantu litshontsha intombazane uma mayishaya kulekela eluleki ungalana abafana ntombazane yami mntana ungalana abafana ufuna ufunde ukhulu bene future right uphile kahle emhlabeni kodwa lafika isela layitshontsha intombazane layifundisa abafana iyaqalisha amathayithi iveza into zakhona ihambe emgoqeni ikhangisa iveza umzimba wayo ayiboni itshontsha uSathane Jesus. Wantu umfana wankhala enhlizweni yentombazane iqala ingabalelela abazali make yabanjwa uyayishawuni nayishaya ilimala ukuthi iqhubeke iphume iya kumfana igcoba uma yashaye izibuya sibhedlela kodwa bizali itshontsha intombazane noma umzali iyali lingane ngeke uzuyali ngeke kufebe umngana uJesu lethi manje lofebe likhipha nasebusukulele iphuma ngefast liqhantshe kumfana ngobusana uyitshontsile intombazane waze kuJesu intombazane kungakamoshakali empilweni yakho Hallelujah. ngobusana uyitshontsile waze kuJesu ukufundisa ukuthi umzimba wakho kumele ufihle ugqoke kahle ungakhangisi kubafana uJesu kuphela sokusiza umuntu wesifazane kulabafana abangena Jesu abazodlala ngawe Jesus. bathembisa izulu nomhlaba bangakwenzeli yonke into abakuthembisa yona balela uJesu umuntu wesifazane ngoba ningi abafana bagcotshwa uSathane abazolala nawe bakushiye negciwane bakushiye neqalekiso ufisa unamabhada ulungela ilutho athi impilo kudasa kuSathane nje wena Mama ambulala abafana impilo yakho nebuso zakho udase kuSathane waza kuJesu ozokhulula noma sebekumoshile sebekubiza ngonondindwa isaqamgwaqo phambi kaNkulunkulu uyakuthanda uJesu akufela nawe yaza kuleqoze ngaphandle uthi yena umusa kuye uzogcinela uJesu abese busubusha bakho ubuyise njengokhosi Hallelujah. noma usuphetha usulimele phendula uza kuJesu uyakuthanda uzophatha kahle noJesu abese ibuyisa impilo yakho ayilungise ibe right uyakuthanda noJesu akafuni olahla wakufela nawe Hallelujah. ngeke uzube namandla kuyeke isono noma ngizekela ngisono sami uJesu wangisiza Jesus. ukutshontshile uSathane umuntu wesifazane phenduka ubuye kuJesu umfana mekuthanda uzokulobola ayokulobola kini lo muntu uyakuthanda but lozovela kufika zokushela nje ufuna umzimba wakho run to Jesus ozokusindisa akekho umunye uJesu balala kuJesu bafowethu maningi abantu abazongicutha aniqede yonke imali yenu anishaya iqephe encane lezi eziveza amathanga efuna imali kamaholile nje ngoba inyanga nje iphela ne20% ishayile beza beshaya ezincane beveza amacleavage bazohlihla la kuwe ngoba ezokucuza efuna imali yakho kodwa masethi imali yakho abakuniki lutho bayakucutha Jesus. waza kuJesu mfowethu ozokunika ukuphila ukhululeke Hallelujah. ungahamba udlala amantombazane asetradini Your ngoba khona azocutha qede amanye azokuvulela impela ulale nawo akuhlomeka ama-HIV ugula uphele woza kuJesu uyakuthanda akafuni yolahlwa ufuna nawe usindiswe uyakuthanda uJesu he don't want you to perish kodwa ufuna nawe usindiswe ufune kulazini iqiniso balekela noJesu bafowethu ngoba impilo yakujabulisa impilo yomhlaba iyabulala iyabhubhisa ayinaka ukujabula kodwa inokufa phakathi Hallelujah. khumbula umdali wakho
ebusheni bobusha bakho sekasondela insuku othokoza ngazo baningi namhlanje sibafika le nsuku balala embhedeni bebejabula njenganawe bazi ukuthi bafika ethaveni badeka itafula gcwala utshwala phezulu bedumile bedayifa imoto enkulu kangaka kodwa safika insuku esimbi bakhula balele namhlanje abazi bazizawubani abangani babo sebemnyeka kanjalo. Hallelujah. Ke ukuthi sibengekho impilo yotshwala iyabulala. Jesus. uNkulunkulu akafuni utshwala ngoba utshwala abulala abantu masebedala bayakwaza nabadubulane bathafa imoto bazama accident abohlisha nemndeni bayakhala emakhaya abazali bengana amadoda ayiqethe ephuma imali etshwaleni babuya kuphela nekabisha elilodwa neziko kuphela ingane iyakhala nonkosikazi uyakhala ubaba iqethe imali etshwaleni. Utshwala buyisilingo esibulalayo namhlanje abantu bayagula ngenxa utshwala akafuni ukutshwala bhekisana esihogweni. Woza uJesu ozokusiza ngoba impilo yotshwala iyalimaza. Uyasazi nawe awulungela lutho imali iqedele etshwaleni yonke phu awusafani nokuthenga ini ngama namhlanje hamba kahle impilo yakho right utshwala buqedile. Usathane nje impilo yakho ngoba efuna ukubhubhisa namhlanje nephuza face uhamba uyadiyazela hamba kade unetresh ebusweni namhlanje sibathi kehle edala nxa utshwala. Hallelujah. Uyabulala utshwala lithi iBhayibheli kukhaleso nokufa usuqala kancane uyagula namhlanje. Namantombazane angena etshwaleni sebasinikela abafana ngoba sebeyagula banama HIV sephuza utshwala baqhilazekile baphuza badla nemfu imlomo idabukile namhlanje ngaphakathi bahlezi bemumathile into engekho noma ukhuluma nabasazi nokukhuluma isinefu sibaqhilazile waza kuJesu umuntu esifazane ozokusiza akekho omunye uphefeni waza kuJesu uzokuhawukela akafuni obhubha kodwa ufuna usindiswe nawe ngoba uzophila nabangani ngithama ukukhuluma ngani uzokushiya aphile nabanye usale wethu ukhule ekhaya umzali akaqala kondle akulungisa umzali wakho kodwa umzali wakho namhlanje usazi nokumondla imali uqedele etshwaleni uqedele amadrugsini umzali uyakhala ekhaya ngenxa yakho namhlanje uyaganga mfana amadrugs agilazile awusazi nokushela ngisho kuyangishiya uphe. Hallelujah. Utshontshile usathane waza kuJesu. Jesus. Umzala khona efutsha enhle ngawe ekufundisa esikoleni ethi nginefutsha ngifuna umntana amangezela okusha in future othina wakutshonta usathane. Namhlanje uphelile. Hallelujah. Phenduka uza kuJesu okusiza. Waza kuJesu. Hallelujah. Waza kuJesu mama noma umnyane wakhe kuhlupha ungahambi inyanga nesangoma uyothakatha njengoba kusiza inyanga nesangoma zobuya uqede umshado wakho waza kuJesu nendoda leyo uzoyikhulekela ibanje igama lika Jesu bese iyaphenduka izangoma nezinyanga ngezisize ngalutho. Waza kuJesu kuphela zokuthi inyanga ziquthi izangoma zizonhle ngawe. Jesus. Zakhe imizi emkhulu wena uhlupheke bethi hayi akwenzanga kahle qala phansi ahamba othatha inkomo enkulu engaka uyohlaba futhi akulunganga lokho uphinde ubuye bethi ngithekele imfe enkulu engakungilethele yona ngizogeza ngegazi bese bayithatha imva yoyidla wena uhamba ugcotshwa ngegazi kuphela kodwa engalungi lutho ube namabhadi wesi ngoba vele igazi asizani ngoba vele ingasizani uJesu kuphela okwanzisa amabhadi namashwa. Usuhamba inyanga uhambisa ngomakulungi kosa kuJesu esikhuleka uyakuthanda uzoyiphatha impilo yakho aphatha impilo omndeni wakho uhlale nomuso olungile othulile kahle. Glory to the living God. Come to Jesus uyakuthanda ukufela usuzama kakhulu impilo ufuna uyilungisa kulungi. Hallelujah. Kosa kuJesu usani uJesu bantu abasha nengane ezincane nkosama abantu abasha eseniqala nibona impilo nifaka amabhuluku niveza imizimba yenu nishaya iqebhezi nishaya ama-tight wozani ukuthi leyo mpilo ayibheke ekufeni bazoniqada phu abafana balekelani kuJesu. Jesus. Nyazi bathe abanye suqale i-ado uhamba uyogqoka wathi wabona abafuna esitradini ushiya into ekhaya uyoshintsha ugqoke enye ingubo uhambe esitradini uphinde futhi bahambe labo ubuyele endlini uyogqoka ezinye ingubo uphinde futhi ugijime esitradini angazi ngosushintsha kangakhi mhlawumbe kawu-5 ufuna nje abafana usathane ufe uma ufebe
uJesu uzokusiza. Hallelujah. Namhlanje baningi abayifunda leyo mpilo. Nabazali bakho bayakhuza nje bethi mfana intombazana yami mfana mntanami ungadlali abafana ngoba nabo balimala the way nawe uzolimala ngakhona balekela uJesu uyakuthanda sesiyakhuleka uthi uJesu laphana kuMateyu chapter 11 verse 28 zanini kimi nonke enikhathele nenisindwayo mina ngizakuniphumuza. Glory. Uthi uJesu bonke abantu abakhathele besindwa uthi awulungela ilutho unamaphatho unamasha uyazamisa kulunga lutho usuhambinya ngohamba izangoma awuphili kuona ugqilazekile amaphilisi agqilazile uyagula. Hallelujah. Come to Jesus uzophilisa uJesu mahala. Jesus. Awukhiphi ngisho isenti kuJesu phela nje ufuna impilo yakho abe sekukhulula impilo eqale phambili. Asikune sothi sefuthi simfunayo ngathi mina ngiphisa kuma HIV ngigijima namantombazana ngiphela nguthi DJ mina ngidansa abantu ngabayenza kusumba nje ama drugs ngibanje ubufebe ngibanje utshwala uJesu wangikhulula ngambona empilweni yami namhlanje ngiphila ngoJesu mahala ha. Jesus. Noma amathoba athathe bazama ukungithakatha ngithakatheke. Hallelujah. Noma yakhona le ndaba ngisama sobe bangithola na ngoba ngaba noJesu ngama uNkulunkulu ophilayo. Onamandla. Jesus. Mina ngigijima phezulu kwemithi kanje ngihambe phezulu kwayo ngingenzeki lutho bamana bathatha ukuthi lona siyamthatha wasimtholi ngoba hamba nenyanga enkulu uJesu Kristu inkosi ethe yaphila owavuka nawe sakumemela kuJesu uthi ushusha abathatha ikhala lakho akulungi lutho ngithima into phezulu kwezindlu kube ikhala lakho waza kuJesu. Hallelujah. Sesiyakhuleka uyakuthanda lo Jesu nabafuna olahlo ngicela ukukhuleka nawe awuncenga inhliziyo uyazi ukhathele uyasindwa ngicela ukukhuleka nawe namhlanje. Hallelujah. Nikela impilo yakho kuJesu uyakuthanda akafuni olahla akeke sakubale izolo zakho ukuthi ubone kanjani mina ngishumayela ngoba angisasono sakho wena ozazi ugqilazeni siphiso sigqilazeni. Come to Jesus uJesu Kristu inkosi sisuli wizo nosa yebo nkosi yebo nkosi ngisakuwe mina ke ngidaluleko mangisise Jesu mangisise kuwe Jesu sisuliwe Yes. Igama elinamandla. Nabo bathatha kule ndawo vele bakhona. Abazame. They will never do anything into my life. Sesiyakhuleka ngicela uamukele uJesu namhlanje. Abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Iza kuJesu uthi ngidala lokho into konke kwami. Zosula izono zakho. Ubani ozosula izono zakho na? Ifungezi kuJesu na. Sesiyakhuleka ngicela usho lo mkhuleko emva kwami uJesu bese kusindisa noma thiukuphi mathanda ukuzathi uzewethi kubeke nezandla ungeza sokubeka izandla egameni likaJesu ukhululeke. Sesiyakhuleka egameni likaJesu yamukela uJesu namhlanje lapho ukhona receive Jesus. Sesiyakhuleka ngiyacela usho lo mkhuleko emva kwami wamukela uJesu namhlanje. Jesus. Ngicela uthi inkosi uJesu uJesu namhlanje ngisinikela kuwe ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi Jesu uyinkosi nomsindisi wempilo yami ngiyakholwa enhlizweni yami
ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi uJesu kwabafileyo. wakuvusa Nkosi uJesu kwabafileyo. Ngizinikela kuwe Jesu. Ngizinikela kuwe Jesu. Ngena enhlizweni yami. Ngena enhlizweni yami. Ube uNkulunkulu wami. Ube uNkulunkulu wami. Ngibe umntwana wakho. Ngibe umntwana wakho. Ngiyacela Nkosi uJesu. Ngiyacela Nkosi uJesu. Uchithe zonke izivumelwano. Zonke izivumelwano. Ama-covenant. Ama-covenant. Engene kuwo. NoSathane namadimoni. namadimoni. Nekhonzi zakhe. Ngenxa yesono. Ngizinikela kuwe Jesu. Ngizinikela kuwe Jesu. Phatha impilo yami. Ube uNkulunkulu wami. Ngibe ngumntwana wakho. Ngiyabonga Nkosi uJesu. Ngiyacela ungenze ngibe libumba. Esandleni sakho. Ngibe lokho owangidalela kona. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi uJesu. Amen. Sengiyakhulela. Baba egameni likaJesu bonke abantwana bakhe bakumkelele le ndawo. Ubazi ubabonayo endaweni zokuthina sibabone. Uwena obabonayo Nkosi uJesu ngiyacela namhlanje. Baphilise Nkosi emsebenzini weyasathane namadimoni. Bakhulule Jesu amandla nobumnyama. Ngiqalisa imoya yamadimoni phezu kwempilo zami naphezu kwemndeni yabo. Ngegama laJesu ngishisa yonke imisebenzi yobumnyama egameni likaJesu. Ngiyawahlakaza ngiyawahlulekisa amandla obumnyama phezu kwempilo zabo. Baphilise Nkosi nakuzo zonke izifo. Ngiqalisa imoya yabathakathi, imoya yamadimoni, imoya yamasathane phezu kwempilo zabo ngiyawashisa. Ngegama likaJesu. Negama linamandla. Baphilise ubakhulule Nkosi emsebenzini namadimoni. Ngibanikela kuwe Nkosi bagcobe ngamafutha amoya ingcwele. Ubakhulule emsebenzini nasathane namadimoni. Ngiyacela ukuthi uphathe impilo zabo. Ubuyele emakhaya abo ogange lomlilo wakho. Ubuyele impilo zabo ogange lomlilo. Shisa uqothule umsebenzi obumnyama. Negama likaJesu Kristu inkosi esephilayo. Jesu Kristu inkosi. Kuze bephakade naphakade. Amen. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu egameni laJesu. Hallelujah. uJesu Kristu anibusise kakhulu. Jesus. Nihlale nazi ukuthi kulomhlaba ngaphandle kwaJesu you will not survive. Jesus. And wafica ukufa ungabuyisananga noJesu. Ngale kwethuna akukho ukuphenduka. Kodwa bekunganene ukuphenduka sasaphila nomhlaba. Once wabanja ukufa indlela zimbili ngale kwethuna. Uyayikhetha indlela usaphila nomhlaba. Ngoba ngalo wethuna akukuphenduka. Mawafica ukufa ungahlangana noJesu. Ngale kwethuna ukuphenduka. Jesus. Sambonga uNkulunkulu sesiqedile. uJesu anibusise kakhulu egameni likaJesu. Amen. Ake sikhuleke sibonge. Baba siyabonga egameni likaJesu le ndawo sesishumelezi lakho. Sesinikela kuwe nempilo zethu sibile igazi lakhe engcwele. Siqale simoya amadimoni ayinasabelo. Nakuyo le ndawo sayibiyela yonke igazi lakhe engcwele. Moya bathatha ngesibuse la. Kulo four-way stop sifaze igazi lakhe kunangozi ezokwenza le ndawo. Ngegama likaJesu bonke abantu lakho bagcilazekile izifo. Baphilise Nkosi bakhulu emsebenzini nasathane namadimoni. Sayihlulekisa sayihlakaza imisebenzi obumnyama. Siyacela uNkulunkulu banomusa kithi. Uzosikhulule Nkosi emsebenzini bomnyama nabonke abantu abalalele Nkosi. Uzubakhulu babusise kakhulu abashunyeziwe namhlanje uNkulunkulu sibanikela kuwe. Kuba uthi silibagcina malondolozi bafihle. Nabo bonke abazizule uNkulunkulu bangafuna ukuphenduka. Siyacela Nkosi uJesu kubathethelele. Ubabekezelele Nkosi uJesu bahawukele. Ungavumi nempilo zabo bonke sezulwini. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi ubasize. Ungabalandi bengaphendukanga. Ngoba nabo bakwazi abakwenzayo uNkulunkulu. Bengafuna ukuphela basinikele kuwe. Abayazi impilo ngale kwethu uthi inzima kakhulu khona isihogo esiqeda amaphika kankani umlilo ovuthayo. Sibanikela kuwe bonke Nkosi bagcina malondolozi bafihle phansi kwesandla sakho ngegama nangegazi laJesu Kristu. Inkosi ethu ephilayo. Kuze bephakade naphakade. Amen. Siyambonga kakhulu uJesu. Samthumisa egameni laJesu. Amen. Amen. Hallelujah.